mentality gosebirenkereria bono bune ebyo moskedo finya kwana nebi yabire lakini ebyo itirege sakukyo mugusi kiriege sakukyo mugusi nga ekerore wasuki gubosyo kwanyorire usemi ose kwanyorire chinguru cyo kwana andake wetanium oriomino mwachorire nere netakire toimoke igoro tobe abantu bakorigereria wetani ali asore yes tusikiro monto aisiko ngusenko ligo chimwaye una bonto ganda kongusa nakyo konyoranga unity go sobomo mbokoba asenge njonga njikunarara agantu gete karase gete mbugo goligereti turi ko yenoroyo inonga omino ndenga ki yaya naye njugocha osebwata gintu gete nkitokoramo ona kina temba ko kwana kurwa tanganinga omugusio twarangireti for example go state house omugusina rogo kerete ebikebiri byakorekanire bwoye unabona abutwatebe elami ngorosi werito ndomaite ngorosi webuge tutu ndomaite estimane yana kubuge tutu na sande mbaro baruchenga at least no nye serikali rende bagoteba nga uwani tamu lakini at least serikali yakorere gentuki yakoreire estima konyeteyo yakire bono kwanyora sa abantu bakariwe bari babere go 3 yes nababa bane against the constituency wasanga against the county enkima kumya kanyora ababande bebisa kubinde byo mubasi byo machoga bande abande kurwa senyali bali mbanyora ti as much development bunainwe bono tuachire ukwana siasa ya Kenya tali siasa ye county ko siya constituency yes okonyora abantu abande bali baruchenga serikali teraba ikera buya okonyora nga babuga to gotinyaragoke asogo support serikali yeyo nkoboli abarayi baito mona abajumbe nabwo usemi mate karore member of parliament you are a national figure ekoro go ikaranza in the national assembly yes tonga mwe musyo go ikaranza in the regional assembly ba abarayi abaito bakora ubona umuntu tubwata se bunge obwate kirokere influential bata komere president buna target twensingo chorutore lakini birugombe we kabunge kwaewa ose kwanyora either unoro bwange no murayi bwense gosomo ange no murayi bwe county kwanyora ekirugete abarayi abaito babwate birugo it is high time yani chinga kichekire bayinyore abantu bande bamwabo bagusi for example unabone geti kendege kyateba buno murayi bwense ogocha gukora tinkomanya because isa orule ji promise chinyinge timaiti gose ina chakore buno ogocha koyekora teri constituency for example ye chief whip teri constituency for example ya yo moske nyakundi lakini ile constituency yo mugusi yes. It is within Kisii such monumental development was a development chire chinene nitakira abantu baito bati gobo kenyomba bwabo baruwa sobo unabone igitutaraye gubuya egeti kiendege nugo taigwana nganka igego kobera kika suggest gukebere angoso ngakiyemo anegi yapingiru bagateba kende gosenga nyamira so okungusana nuko tubwate gwe county ibere nakingo tabanga ndora atwara a leadership ere unified yes endere kamo kubori ebintu mwaboria ne sauti yemo kamugo tumoyo inoyo lebusyo mwamutuma obori kwani hapa because of that nekora tokonyoranga ntubwati development no mosike bwense actually target y'abantu bari united mono ngenje because yemugo demand ebintu ebingi ekera bwate bane batatu bakonya kupweka ko chisiko it is better for him to manage ego ku divide and rule because currency is go chasore ayo kurusie bintu ko bweko kungwa gerete ntwanyora no bo PS no ego ntwanyora bo mukuru word ya no yo monaro kwa isabo communication so basically what I'm saying oburayi wo moske William Ruto kiro muntu nabwate bunarabulikereri lakini bwatwarira makwa mange in terms of confidence asomwana inji ebibyonsi pi tu abageru ebyonsi pi para takuru Nairobi ukagerete nebigani biri ukagerete mbaba bwali bachete bunge ko bikwana obugete mu president abwati abantu kurwe ground baraba jumbe bakwana bakwana mangana yayiga mbono bachete ko boli